Nganja kanja kanja kula kanja dala kanja refanala. Donc je me profite qu'à bonne année souhaitée bay ala kanga sound chaya fait koko bijou sira bay manke bijou sira bay juru manke aw sarate ne bulu aw sarabi alaw tala di bulu mbaw fo ka wali ndo ala kanga sound chaya ala ka mina kube noya ala ka nere amina kube noya kelen me malila ala kanga keleba ala ka la penati anga malila no te mena ka boy do kelen me ka compte de dala ni toy compte ba dia ka tare ne tachi achite ne ka compte donc ni e mo fana ibuye la ka tuwa de mon accepter o yi ngode parce que ne ka compte donc ro me se ka fawmina no fana te mena ka boy munu be kumala biju sira ba ya dunta biju sira ba ya bota ka paju dale kane korofo dongodo awene noni dongodo awene doya kumate kumala uteni foni ma kumate kumala uteni fo sidiki japatima neko awelati atli sorotia dongodo awega mogo minini dongodo awega mogo min doya ateka ujabi niko nbolo ila ngakli soro la koni me auta entada blere ay atli soro aga page de na wele toy aga wele photo blaka fe mandi ko bo ne bi bebunya ni ga mulu bale amadeli ga simo shin kulengi ni yele udi bene ni beche biju travail a donta biju travail a bota e mana bla biju travail place la bia kadiyo akadiye e jaloux me pumala kadi e jaloux fana be pumala e mana bla siki jabate place la bia kadiye donc benika video bere ni ka video na kadiye be kamelen kemetre na kadiye be sunguru kemetre ne ma segen ni atigi ma segen eta ala mui ni sidigi ma segen sunguru tigala ni ko ibe segen muna ni ne ma segen ebe segen munila ne de ko ngome nga kanu ke bi ba keshini aw mane na nyira wa aw te segen ni na fara aw baga mun funa to fo kula ka sunguru ama anu nyira wa aw te na anu fara ni femi bandon sera obeba ni femere ma ban saya baba ko mana damne na bardon sera be bon aw bilango tuguni ko ibani sirigi ba mandi iba ya do taiba ibani sirigi ba iba sirigi kelene do ko flatere u flatere jera ni ya be ka fo iba sirigi de do ni ya be ka fo sirigi iba de do u flatere jera ku bolo franya ko ka kele lu kuma be u kuma se bima donc no te sega sirigi e malien di iba e malien di ne malien di en malien de mon âme que nous on fait est-ce que moi je sais ka en faire donc au te sega on dremeni dowi fu dungu do de bankan kan do ya o kono ko ga ndo ko be ga on la jikinya o be ga on na le ko o do ga mari de fait ko be ga on do ka on photo publier o be ga do de faranga succès ka o be ga do de faranga toka o be ga do de faranga dawla ka ati fo chion ni wolo fa do ni wolo ba do bi ko ni baraka be mo la barika be ni la abi nkola abi nyela donc o fu ako kuma ret na sega fu ko na fu bon na ma mi faranga ya no bana donc aya wula fini aya wula fini yani ga do fo mo ma ka kon tout dans les gars de la ni re to e do c'est tout ya de ni to e bi photo black donc yani ga do fo on re ma mo bi e apprécier qui admirer donc e bi to ka parler ni manu ke dro ni e chere bi bla swagi la dan ni e musori bi bla classe la dora bana amam sia donc ola on re fa na e apprécier kabini ala ni na mo shi ko ne ne te mo shi juya ne re tra juya ni re ne tra nyongo ya ni parce que ni dalinti yere la be mo re nyongo ya ni soni ti yere de be mo re nyongo ya alhamdulillah la bila mina barika masara mania barika ko tiki Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala ne so fembe de la fembe mbe ala fo mba barika da alisa kan fani mba fo faransi donc aya ulasi ala mi da to ko tiki aka mo be koy ala mi da president fa na kama be koy wana la ida kibe ka almamiri testan ita sa dem seni alaw fika ke almamiri donc nala ni ke mi o ko de o ka fento we ala ka soni
ala ka sɔn yɛrɛ ka fisa ni morisɔn ye aw bɛ ka nin bɛɛ fɔ n'ala mago jɔra mɔgɔ o mɔgɔ la an bɛ taa nin bɛɛ ye manamana ko de nin bɛɛ ye kuma inutilu de nafa tɛ kuma min na dɛ nin y'o de ye tantɔ nafa tɛ nin kuma in si de la n'ala ye min kɛ min ye an ka sɔn o ma o kɛra o de mɛnɛ n b'an fa n'an baw fo Sidiki Jabate big up à toi halisa n bɛ dugawu k'i ye ala k'i kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma ala k'i kisi janfa ma ala k'an fila kisi janfa ma ala k'an kisi nafigiw ma ala k'an kisi mɔgɔ jugu n'u dabaraw ma ala k'i kisi muso janfa ma ala k'i kisi teri janfa ma ala yɛrɛ ka ne yɛrɛ kisi muso janfa ni teri janfa ma halisa ala k'an gɛrɛgɛrɛ kun bɔ an kan ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman di an bɛɛ ma wallahi fana sago ka duwawu jaabi da halisa i ba ka duwawu de b'i kɔ ani i fa n'o kun tɛ kɛ ɲaŋumanya sɔrɔ i binna mɛ i tɛ bin i ba wani Sidiki ye kelen pe dɔrɔn de o lafiya Buye Kuyate Sidiki kelen de don Petit Gima Sidiki kelen de don nin bɛɛ ye Mali ka fierté de i ba wani ye Mali ka fierté de Sidiki ye Mali ka fierté de Buye Kuyate ye Mali ka fierté de Petit Gima ye Mali ka fierté de donc a y'aw lafiɲɛ ba in n'aw ma tɛgɛrɛ min furu kun aw ka n'u lajigin au moins hali n'aw taara dugu la ni Sidiki tɔgɔ fɔra ni Iba tɔgɔ fɔra ni Petit Gima tɔgɔ fɔra ni Buye Kuyate tɔgɔ fɔra o kan ka k'aw ka kunna wolo de nin bɛ bɔ anw de ka dugu la nin bɛ bɔ Mali de la mais to k'aw ka kunna wolo aw bɛ jaloudenya la aw tɛ arrivé fo ka diɲɛ wuli aw n'anfigi den wololen ninnu fana soni fana tanitɛnɛ yɛrɛ ɲuman na namima aw ye namimaw de mɔgɔ langolo mɔgɔ burujafu ninnu n'anfigiya tɛ légaliser Mali la a tɛ légaliser fana ninnu jalouden ninnu aw de bɛ mɔgɔw da aw de ka du bɛ mɔgɔw da pala ne de kɔni bɛ min fɔ yɛrɛ bilen tellement n sɛgɛnna tellement ko ye n kunkolo chauffer yako papa ne bɛ kuma bi ne bɛ kuma sini père zéro n da tɛ fara wa mɔgɔ tɛna ɲininka donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ n ka big up kɛ bele mo tara bele Fresh Killa cɛnin bandi Samogo Rebelle Tupac Lafiya Bagarin ne yɛrɛ ka jata Simke Jata Mamzelle Batos po Tunisie Jɔgɔsa ne ka lioni waramuso ale bɛ fɔ Maroc lafiya la donc madame yɛrɛ Malala ti donc big up bi fana ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ne ka Japan style ale bɛ to ka ne habiller vaccin classe maw la awɔ ni classe t'i la dɔrɔn tɛ se ale ka bitiki la Fatou fana ka bɔ fo Faransi ayi ni classe t'i la i tɛ se Fatou ka bitiki la parce que Fatou ka yɔrɔ da a ka gɛlɛn dɛ bɛɛ tɛ se k'a san Bamakɔ musomannin aw minnu bɛ dabalabala dɔw yɛrɛ minnu bɛ dabalabala u tɛ se k'a san Bamakɔ musomanninw classe maw awɔ ne ɲɔgɔnnaw kɔni denmusomanin ka di ne ni classe de b'i la donc olu dɔrɔn de bɛ se ka Fatou ka fini san donc n ka big up bɛ Fatou fana ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen madame Wataw Maimuna Aidara Shakira Ba big up bi fana ye ne yɛrɛ ka tanitɛnɛ aw minnu bɛ dabaya la ni tanitɛnɛ aw ye don o don a b'aw ɲɛ gauche pɛrɛ ale ka bolokuru ma nɔgɔn o non ale tɛ blague yɛrɛ madame n bɛ da yen Aisha Koyite ne ka ba mun ale fana dalen fo Dubaï villa yen a dannen don jalouden ninnu n mago t'u ka kuma la an mago tɛ mɔgɔ si de la donc kuma ka misɛn jalouden yɛrɛ mɔgɔ min ta n t'a dɔn n bɛna fɛn cogoya min na yɛrɛ a tɛ taa ɲɛ a tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka taa ɲɛ e mana Bijou Siraba place sɔrɔ bi a ka di ye i mana Sidiki Jabate place sɔrɔ bi a ka di ye donc a y'aw fara ka bɔ mɔgɔw la a y'aw fara ka bɔ an na aw ka temps t'an bolo aw bɛɛ pɔnpɔrɔnin pɔn donc o de kun don aw bisou